Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid-din ad-dunya wal akhirah. Wa amma man bakhila fil infaqi, wa amma man bakhila, dan adapun orang yang pamalar, fil infaqi, pada menafkahkan hartanya, maksudnya fi wujuhil khairati, pada arah-arah kebaikan, wa thara'iqil qurubati, dan jalan-jalan pendekatan lawan Tuhan maksudnya. Jadi orang ini pemalar dalam mengimpakkan harta untuk mendekatkan dirinya lawan Tuhan, seperti bangun masjid, bangun majelis ta'lim, bangun pesantren, ma'at tamakkuni, beserta mampu, min dzalik, dari yang demikian itu. Padahalnya karena seorang milioner, seorang begitu kaya, kayak Raffi Ahmad misalnya, sugihnya Raffi Ahmad itu sugih, hartanya berapa? 400 miliar. Anum aja orangnya 400 miliar bisa harta. Calah namun pesantren, benar enggak? 400 miliar tuh zakatnya tuh 4 miliar. Kada kalau 100 miliar tuh 2,5 M, berarti kalau 400 miliar tuh berarti 10 miliar zakatnya. Zakatnya tuh 10 miliar. Bangunan pesantren zakatnya aja banyak benar 10 miliar tuh. Kan saya ikung Raffi Ahmad saja zakatnya 10 miliar. Bayangan sugihnya tuh mohon pesantren, tapi nya kada misalnya hakun nukar ini, hakun nukar barang-barang nang larang, aku nukar motor nang sekian miliar. Tapi kita kadang Raffi Ahmad paling kisahnya banyak nang sugi-sugi, artinya tuh nang besi harta 1 triliun, 10 triliun, 100 triliun. Fahaluhu, maka keadaan itu orang ahwanu, lebih hina, min halil ladzi qablahu, dari keadaan orang sebelum dia. Ada nang magin hina lagi pamalarnya neta, magin hina lagi, sin sugihan dan kawa untuk bersedekah, kawa berinfak, kawa menggunakan hartanya untuk kebaikan, tapi nya kada mau hina benar daripada orang-orang yang pamalar yang sudah kita bahas pada sebelumnya terdahulu dah. Lianna wa yusamma, dan dingarani itu orang bakhilan aidha, pamalar pula. Li'annahu, karena bahwasanya itu orang qad, sungguh, atharal mala, mengutamakan harta, waraghiba, dan dia gemar, fi imsakihi, pada menahan harta, wa bakhila, dan dia bakhil,
pelit bibadlihi dengan mengorbankan harta. Pamalar dengan mengorbankan harta itu fima huwa pada barang yang itu harta arfa'u lebih meninggikan, wa amfa'u dan lebih bermanfaat lahu bagi dirinya inda rabbihi di sisi Tuhannya. Napa nang lebih bermanfaat dengan dikorbankan harta? Minad darajatil ula, dari derajat-derajat yang tinggi, wal khairatil baqiyati dan kebaikan yang abadi, fid daril akhirati di negeri akhirat. Wa madamal insanu dan senantiasalah seorang manusia yurajjihu imsakal mali, lebih memenangkan, lebih mengutamakan imsakal mali, menahan harta, ala badlihi atas mengorbankan hartanya, fi mahabbillahi pada perkara yang dicintai Allah, wa maradhihi dan perkara yang diridai Allah, fahuwa maka itu manusia nang senantiasa menahan hartanya dari menggunakannya di jalan Allah, nang dicintai Allah, yang diridai Allah, fahuwa maka itu si insan, fahuwa maka bermula itu insan ghairu khalin tiadalah sunyi an syai'in minal bukhli dari sesuatu daripada bakhil. Wala yakunul insanu jawwa, jadi selama kita lebih mengutamakan harta kita, itu tak mengatakan selama kita lebih memilih menyimpan harta dari menggunakannya, mengimpakannya, mendermakannya di jalan Allah, maka kita selama itu ada bersimpan bakhil, kada lepas dari nangaran bakhil. Itu tak bisa-bisa kita lagi merasakan bila selama dalam perjalanan hidup kita nih, kita lebih memilih untuk menyimpan harta kita nang ada di tabungan, nang ada di brankas, daripada menggunakan harta itu di jalan nang lebih Allah sukai, lebih Allah ridhai, berarti dalam diri kita ini kada lepas dari bakhil. Kadang-kadang kita merasa aku ini kada bakhil, kada. Perasaan kita mau ulur duit, tapi nang kita ulur itu ternyata harus sesuai lawan kehendak kita, bukan apa nang diridai Allah Ta'ala. Kita ini mau keluar duit bila sesuai lawan nafsu kita, keinginan kita. Aturannya nang lebih diutamakan tuh perkara-perkara nang lebih diridai Allah, yang lebih dicintai Allah aturannya.
wala yakunul insanu jawwadan sakhiya, dan tidaklah seseorang manusia jawadan pemurah, tidaklah seorang manusia itu pemurah, sakhiyan dermawan, hatta yakuna badlul mali, sehingga adalah pengorbanan harta fi mahabbillahi, pada perkara yang dicintai Allah, arjaha lebih menang, indahu di sisi dia, wa ahabba ilaihi dan lebih disuka kepada dia, min imsakihi dari menahan harta tersebut. Seperti para sahabat, harta-harta yang dicintainya itu serahkan ke Rasulullah, serahkan ke Rasulullah, sampai sahabat itu ini asik melihat di kabun tuh nah sedang berbuah, sedang mekar, sedang kayak apa ikan melihat benih toh, menghijau, menguning, sudah siap panen sudah. Ini si sahabat ini besi kabun itu sedang berbuah, rindang-rindangnya, daunnya juga sejuk bagaimana di kabun pernah. Kayak keasikan di kabun itu kada mendengar azan di Masjid Nabawi. Bulik pada kabun, orang sudah tuntungan dari sembahyang bersama Rasulullah. Menghadapnya Rasulullah, menghadap Rasulullah, wahai Rasulullah, kabun nang maulah ulun lalai sehingga kada sampat lagi berjemaah lawan sampian Rasulullah, ulun sadakahakan, ulun wakapakan sagan kaum muslimin. Artinya diserahkan kepada Rasulullah, Rasulullah nang mangalula. Artinya itu kabun jadi milik bersama, sehingga seluruh kaum muslimin bisa mengambil ke kabun situ, mengambil buah-buahnya, menikmati buah-buahnya. Kayak apa hebat sahabat tuh. Mati buan sahabat itu beretaan wali, buan sahabat itu beretaan wali, napa karamatnya? Karamatnya apa? Karamat buan sahabat tuh berdapat Rasulullah, melihat Rasulullah, berkumpul bersama Rasulullah, belajar langsung lawan Rasulullah. Ayo Pak, itu karamat harat benar nih tuh, karamat nang tinggi benar nih tuh sahabat tuh. Itu karamat buan sahabat, melihat Rasulullah, berkumpul bersama Rasulullah, duduk bersama Rasulullah, belajar lawan Rasulullah, berkorban apapun untuk Rasulullah. Abu Jahal bang, Abu Lahab bang, Abu Jahal, Abu Lahab bang, Abu Jahal, Abu Lahab, mereka kada melihat Rasulullah. Abu Lahab, Abu Jahal tuh kada melihat Rasulullah. Abu Jahal, Abu Lahab tuh nang dilihatnya bukan Rasulullah, tapi Muhammad putra Abdullah. Ini kada meyakini, ini kada percaya bahwa Muhammad bin Abdullah adalah Rasulullah. Kalau perkara cinta sebenarnya di hati kecil bon Abu Jahal, Abu Lahab nih cinta Rasulullah, kagum dengan Rasulullah, karena Rasulullah ini orangnya bungas ya lah, bungas, baik, akhlak, beradab dengan nang tuha. Siapa kadang tujuan Rasulullah,
Cuma perkara mengimani bahwa Rasulullah adalah utusan Allah, nah itu Abu Lahab, Abu Jahal kadada di hati, kadada di hati itu. Beda dengan Abu Talib. Abu Talib itu beliau percaya Allah Tuhan. Ada riwayat Abu Talib sujud lawan berhala, ada. Abu Talib itu percaya Rasulullah itu Nabi utusan Allah, percaya. Buktinya Sidin membela dengan Rasulullah, mendukung dakwah Rasulullah. Nah, jadi Abu Talib itu batin Sidin sangat beriman, tapi zahir Sidin kada sempat mengucap syahadat. Nah, sehingga para ulama banyak yang berpendapat bahwa Abu Talib termasuk orang yang selamat di akhirat, karena hati Sidin beriman dengan baginda Nabi. Ada kitab namanya Asnal Matalib fi Najati Abi Talib. Bahkan para ulama sufi ada mengatakan Abu Talib itu dihidupkan oleh Allah sesudah Sidin wafat semata-mata untuk menuturkan kalimat syahadat. Jadi Abu Talib sampai berkorban segala-galanya juga untuk Rasulullah. Fa'lam dzalik wa'mal alaih wallahu yatawalla hudak. Fa'mal dzalik, maka fa'lam dzalik, maka ketahui olehmu yang demikian itu tentang bakhil, bahaya bakhil. Wa'mal alaih, amalkan olehmu atas itu perkara. Wallahu yatawalla hudaka, Allah yatawalla, memberi Allah hudaka akan petunjuk bagi kamu. Hudaka akan petunjuk bagi kamu. Wa minal muhlikat, termasuk perkara yang membinasakan, al-ghururu, terpedaya, tertipu. Wa ma'nahu, bermula makna ghurur, bermula makna ghurur, ayyal basal insanu ala nafsihi wa yuriyahal umura ala khilafi ma hiya alaih. Ghurur itu terpedaya. Wa minal muhlikat al-ghurur, termasuk yang membinasakan itu ghurur, terpedaya atau tertipu. Wa ma'nahu, bermula makna ghurur, ayyal basal insanu ala nafsih, bahwa menipu seorang manusia atas dirinya. Menipu asalnya bisa menyamarkan, jangan disamar, wala talbisul haqqa bil batil, jangan engkau samarkan kebenaran dengan kebatilan. Wa ma'nahu, makna daripada ghurur, ayyal bisal insanu, bahwa menyamarkan atau menipu seseorang atas dirinya sendiri. Wa yuriyaha, dan dia memperlihatkan akan dirinya. Wa yuriyaha, dan dia memperlihatkan akan dirinya, al-umura, perkara-perkara, ala khilafi ma hiya alaih, atas menyalahi sesuatu yang bermula sesuatu itu alaihi, atas dirinya.
tertipu. Termasuk contoh tertipu menipu diri sendiri, menuntut ilmu. Saya kira paham nih, menuntut ilmu. Kemudian imbas menuntut ilmu, kada mengamalkan ilmu itu sudah tertipu. Nah, sudah tertipu, dirinya nih tertipu. Imbahnya pula kada merasa. Nah, ini tertipunya. Kada merasa seorang dengan ini berbahaya. Kenapa? Karena ia menganggap dengan aku menuntut ilmu, Allah akan memuliakan aku. Allah akan memberi surga karena fadilat orang yang menuntut ilmu. Nah, itu tertipu. Seorang guru merasa banyak besi murid. Jadinya kada beramal, kada mengamalkan lagi nya, kada menanamkan takwa lagi di hatinya. Karena apa? Karena guru tertipu. Nah, pengarang merasa aku selamat saja cegaran. Murid-muridku banyak. Aku biar guring aja lagi. Murid-muridku yang beramal aku dapat pahala. Murid-muridku beramal karena sampai ke dia aku. Murid-muridku baca Quran sampai pahalanya ke aku. Aku biar kada baca Quran. Murid-muridku baca salawat, aku biar kada lagi baca salawat. Tertipu. Nah, itu arti tertipu tuh. Hati-hati. Orang umpat satu tarikat. Bila umpat tarikat nangine kan aja jamin surga. Dijamin surga. Bahkan kau membawa keluarganya masuk surga. Tertipu. Kenapa? Karena kadang yang berhak menjamin surga kecuali Allah dan Rasul. Kalau guru-guru ada kau jamin surga, cuma berharap aja mudah-mudahan Allah memasukkan kita ke surga bertaan aja. Wadzalika lidhu'fi basiratihi fid-din wa qillati ma'rifatihi bihaqaiqihi. Nah, ini jadi tadi contohnya, bila ada contoh kada paham arti tertipu tuh. Wadzalika bermula yang demikian itu tertipu lidha'fi basiratihi karena lemah basiratihi mata hatinya fiddin pada agama wa qillati ma'rifatihi dan sedikit pengetahuannya pengenalannya bihaqaiqihi dengan hakikat agamanya. Wali jahlihi dan karena bodohnya dia biafatil a'mali dengan penyakit-penyakit amal wa makaidi syaitan dan tipu daya syaitan wali ghalabati hawa nafsi alaih dan karena mendominasi menguasai hawa nafsu alaihi atas dirinya warukunihi dan kecenderungannya ila amaniha kepada amani angan-angan nafsu amaniha angan-angan nafsu wa khida'iha dan tipu daya nafsu. Jadi orang yang tertipu tuh karena inya lemah mata hati, karena inya jahil dengan bahaya-bahaya amal. Tahu, lalu makanya aku contoh diriku aja merasa aku nih sudah maaja malah jadi buah nikam,
aku sudah jadi pengasuh pesantren. Jadi aku asa santai aja, yakin sudah ke surga aku nih. Dalam hati misalnya nih, yakin aku surga. Aku udah perlu beramal lagi, bernikah, baca Quran kena sampai pahalanya ke dia. Aku upang melajari. Bernikah kena baca dalail, pahalanya sampai ke dia aku. Jadi aku udah pergi mengamalkan dalail, tertipu aku. Karena apa? Karena salah satu sebabnya jahil, kebodohanku dengan penyakit-penyakit yang bisa masuk ke amal ibadah. Ikam beramal belum tentu diterima Tuhan. Nah, jadi ikam beramal belum diterima Tuhan. Aku mengajar belum tentu diterima Tuhan. Karena Tuhan gak ada menerima kecuali nang baik. Amun kada diterima, kawalah kita mengambil manfaat, kawalah kita mengambil upah aja kawa. Itu wa qad qala Allah Ta'ala, Allah berfirman muhadziran li'ibadihi minal ghurur. Allah berfirman muhadziran, memberikan peringatan, muhadzir, memberi peringatan li'ibadihi, bagi hamba-hambanya, minal ghurur, daripada tipu, daripada tertipu ini. Ujar Tuhan berfirman, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil ghurur. Hai orang-orang, ya ayyuhan nas, hai manusia, inna wa'dallahi haqqun, sesungguhnya janji Allah haqqun, benar. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, maka janganlah menipu akan kalian oleh kehidupan dunia. Wala yaghurrannakum, janganlah menipu akan kalian, billahi, dengan Allah, al-ghurur, oleh ghurur, oleh orang-orang yang menipu. Ghurur oleh orang yang menipu. Jangan sampai kita tertipu nang ghurur, nang yang menipu. Syaitan dan hawa nafsu. Syaitan ini bisa benar menipu kita, nafsu ini bisa benar menipu kita. Si nafsu nih bisa benar menipu kita, nafsu nih. Napa nah tipu nafsu? Ujar si nafsu, gawihan yang ini nyaman ikam tanang, nyaman ikam tanang. Nafsu nih hendak makan nang ini, je nafsu tulusakan lo aku nyaman ikam tanang beribadat, tulusakan aku nyaman ikam tanang beribadat. Gawi hak tulusakan hak napa nang tuntutan si nafsu, ada cegeran tanang. Contohnya nang sikirim paham juga, si nafsu nih hebatnya menipu. Ikam di hati ada hendak lawan seseorang, gelisah hati. Aku nih bila kada bertamuan juga kada tanang. Seminggu aku bila kada bertamu kada tanang cegeran. Sekira aku tanang di pondok, sekira aku tanang menuntut ilmu, sekira aku tanang belajar. Jadi dia senapso tamuinya tahan seminggu ikam gak ada berdebat. Nah itu nafsu nih tuh, tulusakan naik, tulusakan bertemuanlah di sesuatu tempat ya kalau. Nah akhirnya apa? Apakah dengan bertemu itu masalah beres, hati jadi tenang, harapan. Diharapan ya Allah, malah hati gelisah. Kenapa gelisah?
Kalau ketahuan guru, ya kalau tambah gelisah, tambah rindu, tambah hendak bertamu. Akhirnya ujung-ujungnya apa? Nang ada hari paragin tamunya juga. Nah, itu sudah nih gharur nih nah. Nang maalami nang tahu. Tapi nang di sana Pak. Ya Allah. Punya ikam nafsu nih kada dah habisnya. Kada dah punya bila kada mati kita nih kada habis berjuang melawan hawa nafsu. Bila kada mati, kalau ikam tamat pesantren nafsu ikam kalah kada nih sampai wayah ini nah aku nih nah masih berjuang melawan hawa nafsu nih juga. Nah. Sampai mati kalau perjuangan melawan hawa nafsu nih bila sudah tamat pesantren otomatis manang kada ada. Ikam sekolah pesantren nih nafsu ikam nih nah jangan ampih paribezanya ampih tulusakan kehendak nafsu tuh tulusakan kada tanang kada sesuai harapan kada. Nah. Tapi kam bila selama akan mengaji aja menuntut ilmu aja Allah Ta'ala sayang lawan ikam. Ada aja tuh matinya di hadis itu para penuntut ilmu tuh diminta akan ampun oleh malaikat-malaikat, oleh iwak-iwak nang di laut, samut-samut nang di lubang-lubang. Itu mintakan ampun bagi penuntut ilmu tuh. Karena Allah Ta'ala tahu ujian kita menuntut ilmu ini berat, banyak macam-macam. Ujian kita menuntut ilmu nih berat. Mulai kelas 1 sudah macam-macam kalau kagenangan lawan abah mama. Kagenangan abah mama. Bulik ha manang mahirane kuitan. Ujuran nah. Ya ada. Hah? Sudah masuk pesantren nangis terus. Kagenangan abah, kagenangan mama, kagenangan kakak, kagenangan ading diambililah oleh kuitan. Manang dihiraninya. Nah, itu nafsu nih tuh. Amun kita kalah rugi kita. Nah, kawa marit. Aku nang tangis duduk tongot di buju-buju manakah menangis. Itu pengalaman buah nikah beretaan itu tuh. Hanya masuk nah jadi bujung manakah menangis berubujan. Kena bulik ditakuni oleh kawan kakak kelas napa ding jahan. Hendak bulik ya. Derami pesantren. Agenan abah, agenan mama, dan ading diizinakan bulik manang dihirani kuitan ada mahirane kaden ading aja ditangisakan ya nang kisah menggenang nih. Nah kelas 2 lain pulang ada lagi ading nang digenang, ada lagi mama nang digenang. Nah kelas 3 makin lagi kan ujiannya. Kelas 3 sama menggenang siapa? Menggenang gawian jahan, menggenang panurihan asa rindu hendak manggini kuitan menureh itu kah ya. Wa qala ta'ala Allah berfirman fi wasfi ba'dhil mughtarrin pada mensifatkan sebagian orang nang tertipu. Jadi orang nang tertipu nih di Quran ada kisahnya nih. Allah mengisahkan alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, orang-orang yang tersesat, orang-orang yang dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, orang-orang yang contohan tertipu itu apa?
alladzina orang-orang dhalla yang sia-sia sa'yuhum perbuatan mereka fil hayati dunya di kehidupan dunia. Sembahyangnya sia-sia kada berpahala, puasanya sia-sia kada berpahala, mengajar ilmu jadi guru sia-sia kada berpahala karena kada ikhlas. Nah, nang terpunya di sini wahum dan mereka yahsabun menyangka annahum bahwasanya mereka yuhsinuna sun'a membaguskan akan perbuatan. Sangkaan saurani baik benar sudah gawian kayak aku nih menyangka dengan aku mengajar dan aku mendirikan pesantren dan aku membangun majelis taklim, sangkaan aku nih sudah, aku nih baik sudah, aku nih artinya orang yang saleh sudah, aku nih cagaran selamat sudah, aku nih cagaran ahli surga sudah. Sangkaan yahsabun menyangka annahum bahwasanya mereka yuhsinuna sun'a membaguskan perbuatan. Kada tahu aku nih manggawi itu ria, manggawi perbuatan yang kusangkakan baik tadi kada ikhlas. Aku sembahyang misalnya, sangkaan dan sembahyang tegaran surga dapat kena aku. Ada menyangka aku nih sembahyang kada ikhlas, aku nih sembahyang ria, aku nih sembahyang minta puji. Tertipu ngarannya itu, tertipu. Nang tertipu tuh seorang kada sadar seorang nang ini salah, seorang ini salah tapi kada sadar, kayak hendak menyadari kesalahan seorang, kayak hendak memperbaiki kesalahan seorang, kayak hendak mengubah perkara-perkara yang salah itu nah jadi baik, memperbaiki gawian-gawian yang salah tuh nah kayak hendak kawan kayak itu. Sementara seorang aja kada tahu bahwa seorang itu salah, seorang aja kada sadar seorang itu salah. Jadi seorang kayaknya aku contoh ke aku aja gini ya, aku misalnya sembahyang kayak aku hendak istighfar minta ampun dengan kesalahanku nang disembahyang neta. Sementara aku seorang aja kada menyadari bahwa dalam sembahyang itu ada riaknya, ada sum'ahnya, ada ujubnya, bahkan dan sebab aku sembahyang aku ini jadi sombong, menganggap diriku lebih mulia daripada yang lain. Nah, seandainya aku disadar bahwa banyak perkara-perkara nang dalam sembahyang itu nang kugawi salah, kawa aku tubat istighfar minta ampun, tapi aku kada menyadari nang itu, kada menyadari bahwa aku nih tagawi nang salah dalam sembahyang. Aku merasa bujur saja, aku merasa baik saja, aku merasa pas saja sembahyangku. Nah ini nang tertipunya itu. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, walakinnakum fatantum anfusakum, dan tetapinya kalian fatantum anfusakum mencelakakan kalian anfusakum akan diri kalian. Nah, kita ini mencelakakan ke diri kita dengan berbuat maksiat, melanggar hukum-hukum Tuhan. Wa tarabbastum wartabtum wa gharratkumul amaniyu hatta jaa amrullah wa gharrakum billahil gharur. Wa tarabbastum, dan menunggu-nunggu kalian, balalakun
Nangaran balalakun untuk memperbaiki diri, menunggu-nunggu balalambat untuk tobat, balalambat untuk istighfar. Menunggu-nunggu kalian, menunggu-nunggu kehancuran maksudnya. Wartabtum dan ragu-ragu kalian, ragu-ragu. Sampai-sampai orang-orang yang tertipu ini sampai ke Allah Ta'ala aja ragu-ragu. Bujur ke Allah Ta'ala nih cagaran memberi aku pahala. Karena nang diitibar bukan Allah Ta'ala lagi. Inya beramal karena manusia. Inya berbuat baik minta nilai manusia. Nyalon Allah Ta'ala ragu-ragu sehingga inya kada cukup penglihatan Allah, kada cukup pengawasan Allah, kada cukup ganjaran dari Allah. Itu pang orang-orang yang tertipu nih. Wa gharrakumul amaniyu, dan menipu akan kalian oleh angan-angan. Nyat sembahyang seorang kada biris, amal ibadah seorang kada biris, tapi angan-angan bila mati cagaran ke surga, bila mati kayak diakuni cagaran masa surga nang tertinggi, kayaknya dapat bidadari. Angan-angan itu ada. Hatta jaa amrullah, sehingga datang perkara Allah, perkara si ketetapan Allah, kematian. Datang kematian. Wa gharrakum billahil gharur, dan menipu akan kalian dengan Allah oleh orang yang menipu. Ketetapan Allah itu mati, artinya dalam keadaan kita karena berdaya. Ada sempat lagi tobat, ada sempat lagi minta ampun, ada sempat lagi menyadari kesalahan. Wa qala alaihi salatu wassalam, al-kayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Al-kayyisu, bermula orang yang cerdas. Mandana nafsah, orang yang menghitung-hitung akan dirinya. Cerdas artinya dirinya ini dihitungnya, napa-napa nang digawinya tuh dihitungnya. Oh aku nang ini baik kada, napa nang ku gawi nang ini, napa nang diriku gawi ini Allah Ta'ala ridha kada, napa nang ku gawi nang ini Allah Ta'ala ridha kada, napa nang ku gawi nang ini baik kada, nang ku gawi ini manfaat kada. Bila manfaat sagan agamaku, sagan akhiratku, itu orang pintar. Orang pintar tuh penuh pertimbangan dalam setiap tindakan, dalam setiap gawian. Allah Ta'ala ridha kada, Allah Ta'ala ketujuh kada, Allah Ta'ala cinta kada. Nangku gawin ini bermanfaatkah mudaratkah, nangku gawin ini baikkah burukkah. Jadi menimbang-nimbang dirinya itu orang pintar kayak itu. Bukan orang pintar itu ranking 1, bukan orang pintar itu punya titel insinyur, sarjana 1, sarjana 2, sarjana 3, sarjana 4, sarjana 5. Bukan itu orang pintar tuh nang setiap gawiannya itu dihitung-hitungnya. Mana nang baik itu nang digawi, mana nang buruk jauhi. Biar pintar ranking 1 taruh sekolah, tapi gawiannya kada terkontrol. Parah, ada pintar nih tuh.
sarjana, insinyur, doktor, profesor, apalah lungor. Nah, tapi korupsi, pintarlah. Ada pintar nih tuh. Artinya apa? Hah? Artinya apa? Kapintarannya tuh diulah memintari orang. Nah, itu. Jadi orang pinnya hadis Nabi nih. Al-kayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Orang pintar, orang cerdas itu nang man seseorang dana nafsah, menghitung-hitung akan dirinya. Wa amila, dan dia berbuat lima ba'dal maut, bagi sesuatu nang sesudah kematian. Jadi prioritasnya itu gawiannya tuh fokusnya menyiapkan bekal sagan mati. Itu orang pintar. Karena nang sesudah mati itulah kehidupan nang sebujurannya. Mati itu awal dari kehidupan yang hakiki. Jangan dianggap bila mati habis segala-galanya. Oh, tak paling. Bila mati itulah kehidupan nang abadi. Bila sudah mati, bangunan kita, oh kita sudah di alam kubur. Nah itulah kehidupan yang abadi sudah. Ada lagi, babuli kada kau lagi, baamal kada kau lagi. Wal ajizu, orang yang lemah, nang lemah akal, kada pintar. Wal ajiz, orang yang lemah akal, kada pintar. Man atba'a nafsahu, orang yang mengikutkan akan nafsunya, hawaha, keinginannya nafsu. Napa kehendak nafsu turutinya, napa nang kehendak nafsu tulusakannya. Itu ajiz, orang yang lemah akal, kada pintar alias sinting. Nah, inilah itu. Kada pintar karena ujung-ujungnya pasti menyesal. Nah, kehendak nafsu ini tulusakan. Kemudian wa anwa'ul ghurur katsiratun.